الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل قال تعالى ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، أن عبيدة بن الصامت رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من عمله. أخرجاه ولهما في حديث إتبان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. والنبي موسى والنبي شهيد القدري رضي الله عنه عن الرسول الله صلى الله عليه وسلم قال موسى يا ربي علمني شيئا أذكرك وأدعوك به. قال يا موسى قل يا موسى لا إله إلا الله. قال كل عبادك يقولون هذا. قال يا موسى لو أن السماوات السبع وآمرهن غير والأراضين السبع في كفة ولا إله إلا الله في كفة مالت بهن لا إله إلا الله. أرواه ابن حبان والحاكم وصححه. أمبي على تنو أمبد منيني أمبا يفدلي amba ñini alafiya kan kisi ka wanyire kun toroma anan ka bara jugu ni alay jommi kanda wode kanda bagaye ni alay jommi fili kanda bagate sorola ni alay jommi kanda wode kandara ni alay jommi fili mogote soro min bo kanda ambe seriya ma sitte minni bato la makka kani ala kelempe wute je nyogonte alala ambe seriya muhammadu alaka jondo alaka cidendo kisi ani nema baka na ka dunka wana ka shebo ala ku kisi min ka chako sobe no temina ka boy hada madew mbe washa kan kanyire ani awu an ka siralanye masamin ka bakoro talendo ala ko ka qur'ana bayin kono akum mo munun temina awu nye nikitabu dira uma ne ala ye wunya mariya u kasrane alanye ani awu yere abbe kasiranne alanya alaka jowanka do hadisan na Bukhari Muslim kono ubada ta bin samit ako ciden ko alaka tanuna kisibaka koni mugomi ni sere yara ala ko bato fe shite min ka bato ciani ala kelempe wute je nyogonte alala isere yara ala fana ko Muhammadu alaka jondo alaka cidendo isere yara la fana ku isa yala ka jonda la ka cidendo alaka kuma do na ya bila kata maryamu ma alaka nindo de ala yen nimmi fiye min nimmi fiye ka kala alaka nyamar kandedo na yen ni fiye ka kala ciden ko ni mo mi nyen nindo iya do arjanna ye cinyade tasuma ye cinyade ni sara ninka ko bara bi polo ala bi do arjanna ko ni hadisa Bukhari Muslim yabo ni nye la ilaha illallah ka foy dala
akasabati dusukun kono ika barake naye ni nya fasamanta yiranna anana bukhari muslimu kono itibana ka hadisa kono ako ciden ko ala ye mo haramu ya jahannaba tasumama mo min la ilaha illa allah ni yo fo ni nenye ka ala jati nyininaye ko ala ye farikolo haramu ya jahannaba tasumama hadisa warela minya aba sayyidul qudri ala ka je kabwama kabo ciden mako ko musa ko ala awa la dunia fendo la femmi nimbi kosuma naye mbi wele naye ala ko musa afo ko la ilaha illa allah musa kontiga la ika jombe ben nim fode ala ko musa ako la ilaha illa allah sanka ba wolon fula ani fengo femba kono ninne ala yere tala ani duguma ko loron fula nuyudo mijane fandona ka la ilaha illa allah do mijane fandoma la ilaha illa allah bu pese ni hade sabun hibani yabo balmo ninu beye uye la ilaha illa allah fasamanta da iranna ka iranna kuma min ka giri kuma min beke sababu ya ka hada madel la do arjanna kono kikisi ka bo jannaba tasmama men balmo kuma tede ko abe foni dayete saratu balade wa qila li wahab ibn munbahi alaysa la ilaha illa allah miftahu li janna qala bala walakin laysa min miftahi illa lahu asnan wa in jita bil miftah lahu asnan futiha laka wa illa lam yuftah laka uko wahabu bin munbahima ko yalaw la ilaha illa allah de te arjanna kilewa ako la ilaha illa allah de arjanna kile ako me kile site fo nyunde bala nini kile nana nyum bala abe da yeleye menini kile nana nyuntala data yeleye de wahabu bin munbahiya koriya ki katayro juma la ilaha illallah saratu awan balimau la ilaha illallah min fulani nye sarati segi balade ni o sarati segi dafara lade akeri bolo fembaye akeri bolo kuma girimaye akeri bolo kuma min bido arjanna kono kikisi jannaba tasmama men nu sarati nunu madafa aw kuma do iya fo me na annafaka dogoy kade وصارت شيء أفولو يموني على العلم المنافي للجهل والله لا إله إلا الله نيا فوني نيني أدود لا إله إلا الدنيا من بي في لبنتيا كابوي بلو فويكا أدود ود الله يموني قال تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات ala ko ikado ko bato fe ngore site min ka bato chien ni ala kelempe ute ikala ya fa dele ala ka ya fa mu'minu chemon ani musomoma wa qala ta'ala illa man shahida bil haqqi ay billahi ilaha illa allah wa hum ya'lamun ala ko foni mu'minu sharia ni chinya nye jumae la ilaha illa allah wa hum ya'lamun nuba mana donu dusukun fanay nunu nya qur'ana ayaw yembalimu munu nya yiranna ko la ilaha illa allah te kuma ko yiba foni nenyete asarati folo ado mindo akorodo amana do aw ciden fana ko mamata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illa allah dagadal janna arwahu muslim ciden ko ni mo mi sara e bado ko bato fen site min ka bato cieni ala kelem pewte a kelem pewde kakani batoe akoni sara ninka ko ibe do arjanna ko mu ni ya dode donc ninde sarati foloy kuma te ko kaki dala gese ka soroita do akoro dode amana dode alla nyini dode ninne nyaafe duskun kan nindo ninye sarati foloy la ilaha illallah sarati fulanna al yaqin al munafi
للشك لا إله إلا الله دانكن يا نا يدي الشك كنا سوري دسكون كنو ده مغوچاما بالله إله إلا الله فو مي ألاكو ألاكا لاتيغو ألاكا سريو وشك بولا هربي ني لا إله إلا الله فو الشك بدسكون هربي ألاكو شك بدسكون كنو إك لا إله إلا الله أتفنيا يمده سرتي مدفالا فويكا دودي قال تعالى إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله قال تعالى إنما المؤمنون الذين آمنوا الذين يؤمنون بالله ورسوله ثم لم يرتابوا إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا دانكني لا إله إلا الله أدلة جمعي ala ko qur'ana kono akum mu'minu ye mogowde ye munul li manane alaye ani cide summa lam yartabu o ko fe umashika qala sallallahu alayhi wa sallam ciden fana ko kisini nema baka ashhadu an la ilaha illa allah wa anni rasulullah la yalqa allah bihima abudun khayra sakifihima illa dakhala aljanna arwahu muslim ciden fana ko sallallahu alaihi wasallam ako ashhadu an la ilaha illallah ka shari'a ke nayi ko bato fen site min ka bato ce ni ala kelim pewte ni muhammadu ala ka cidenye ciden ko nin kuma fula mogo site ala kumbe nyogoni uye don site ni be ala kumbe nyogonya nin kuma ni fula la gara ni shikalentu fulala fo ala bido arjanna ko wala la ilaha illallah wasarati fulana munye kana shikala de ne koni ko la ilaha illallah kana shikala kola kana shikala kala tige kola fingo fennu ko ala de kote cide ne kote o shika kana suri duskun kono dankane ano yede ni la ilaha illallah sarati fulana la ilaha illallah asarati sabana ya jumae ashidgu almunafi lilkadhibi la ilaha illallah da ala dalimi na be la ilaha illallah galontiriyali na bo oge kabo yibolode wa qala ta'ala fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin ala ko ni mo munun ko la ilaha illallah nulli manani alaye munu nyeciya tigiye ukalli man yala ani munu nye galonde fo ukal la ilaha illallah folila ne ala bodode wadi to qala sallallahu alayhi wa sallam ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله صادق من قلبه إلا دخل الجنة إلا حرمه الله على النار أرسل سهلين كنو كيدين صلى الله عليه وسلم سهل البخاري كنو أقول مغو قل لا إله إلا الله ناتشي تيغالي بي إد سكون كنو كو إبدو الجنة كنو على بي فريقو حرام يا جهنم تسماما دونك نيا دون نفنا لا قرآن آية ولا حديث سهلونا قل لا إله إلا الله وسرت سبنا مني يكدالا كنا قالون تيجي لا إله إلا الله تيجي تيجي بسكون كنو ده إنن كافو بسكون كتيجي تيجي كولو كتيجي تيجي يكنا قالون تيجي نيجي سبنا ناني ناي مني لا إله إلا الله سرت الإخلاص المنافي للشرك لا إله إلا الله أقلاسي إد سكون كنو قلاسي لمي نابي فلان كفو يجي أني يرجرا كوجي كابوي بلو ود الله يموني قال تعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين وقال تعالى ألا لله الدين الخالص ألا كو ألم هذا مدونيا مراني فويه أما كتاب الدنيا مراني فويه fuka ala kelimto bato ko kabbato be kalashi alai ala ko dina kalashi le mana bato kalashi le ko obeke ala de donc yiddu sukun kalashi wa qala sallallahu alaihi wasallam ashhadu an-nas bi safaati man qala la ilaha illa allah khalisan min qalbihi akhrajahu al-bukhari wa muslim kiden ko yomal qiyamah don ko mo gommi be kunna dani kunna wolo soro ninnen ka surunyali donye nimbe surunyali donki ye
مغمي ني لا إله إلا الله فوين نيلا يدي سكونيا خلاص نونو فانا الدليل ينبالمو قل لا إله إلا الله تكمي نمبا فو أندالاتي فو دي سكون خلاص ika fota ika keta batola la garanyinina dina la abeke ala kelempewe ika beqalash alaye mushrikiya kana yey bolo yere jira kana yey boro ika fota ni ka keta wala la ilaha illallah sarati annani nay ninde la ilaha illallah asarati durunay munye al mahabbatu al munfiyatu lil bughdi ika la ilaha illallah kanu min be la ilaha illallah kuniya na bo ge ka boy duskun kono la ilaha illallah kanu atigo kanu tawhid tigo kanu ika tawhid kanu idusukun kono ودلله مني قال تعالى ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله والذين امنوا اشد حبا لله alakum mogo dobe mola ulube bato fe worode bato ko fara alaka ubu kabbato fe kanu komi mu'minu be alakanu chogome me mu'minu ka alakanu o ka giri kateme mushriki ka bato fe kanu nika وقال صلى الله عليه وسلم ثلاثا من كنا فيه وجد بهن حلاوة الإيمان من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما وأن يحب المرأة لا يحبه إلا لله وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن قجه الله منه كما يكره أن يغجف في النار أخرجه البخاري ciden fana ko puru kalla ila lakkanu ka alakkanu ka ciden kanu ciden ko sallallahu alaihi wasallam ako jogo sababe no yera mu'minna awa ibedo arjanna kono limaniya damu min bel limaniya la yubo soro iduskun kono salasum man kunna fihi wajada bihinna halawatul iman ko saba nu yenyo soro mu'minna limaniya damu min bel limaniya la iba soro duskun kono o sabay jumay ala ana kacide nunu fula uku kanu kateme jiya fembeka yikala na ciden kanu kateme fembeka ika hada maden kanu ikana kanu fo ala kama ni be mu'min kanu akanu ala kode kama inye fulanay ika kofana kasage ka do kafiriyala ala kelen ko fe kikisi kabo kafiriya ma kasage kado kafiriya kono iko ko komi niba ko ni ta fe ku fili tasuma kono chogomi donc balmo ni ya iranna la ilaha illa allah sarati aduruna munye la ilaha illa allah kanu ika la ilaha illa allah dunkew iku kanu wodi ato ciden tumbafo wa shaluka hubbaka وحب من يحبك وحب الأمل يخربني إلى حبك ولا تشيدن تنبلا دلي أكون تدي ألا مبي دلي إكا كني نكي كانو إكا كني مغمم بي ألا كانو نكا كانو إكا كني نكا باراو كانو بارا منم بنجري ألا لا لا إله إلا الله سرتي دورنا إنين دمبالمو la ilaha illa kanu ika ala kanu ika ciren kanu fi mugo be tawhidi de fo abe barake ni tawhidi de tawhidi tigun ikulu kanu duskun kono meni mugo min ko la ilaha illa shinu tile abe fo e dala ni mugo min ye wajulu ke kombe wajulu ke tawhidi de kabbi eni ka dol ko fara nyogon kayna wuli e ka la ilaha te fo nyaayima ni mogo min ko la ilaha illa allah idala nit mogo min nyeciden ka di sammin nana tawhid kola na ko mbe ode korofo bi ini dole ko faranyon kayinata ikalla ila la te foy nyayma ni mogo min ko la ilaha illa allah idala me mogo be wolele ke kata tawhidima alebe tawhidi de fo qur'ana kono sunna kono abe wolele ke kata tawhidi sabatili de ma mogo shi e mogo shi koy duskun kono no tigite ikalla ila la te foy nyayma la ilaha illa kanu ika dunkew kanu
كالتوحيد كانوا نند أسرت الدورنا. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفاني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. السورة السادس بل لا إله إلا الله السورة ورنا ويجمع القبول المنافي للرد. لا إله إلا الله إكامنا كبارك ناي إكنا سدي ودلائي مني قال تعالى إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون يقولون آئنا لتارك آلهتنا لشائر مجنون. ألكم مكة كافر تنكرا نكوما لا إله إلا الله أين نكوما فو باتو في ورشيت منك باتو تشاني على كلمة توتي أين نكوما فو كبارك ناي يستكبرون. ubu yere bonya ka kuma info ubu yere bonya ka bo kuma info lima uteso o yaquluna ubafo ayinna la tariku alihatina li sha'ir majnun. Ubafo an kabbato few an ban kabbato few bato litoye donc li dana fato ka kuma kamawa ya imbalimaw mo site woleli ke kata tauhidima fo ibe jugude soro yerela ciden be makankaw betumba tanu ala yere ya tanu ni jogo nyumaye metuma mi ayu wole kata tauhidima ku ka la ilaha illallah fo ka barake nay u ka asabatu dusukun kono u ko ciden ye donkili danna de ko fatoro ko ulute u ka bato feum bato lito e ciden ka kuma kama ko donkili danna fato. La ilaha illallah banna kamina uya sagi e fana kana ko wede. وقال تعالى أجال لآلهة إله واحدة إن هذا لشيء عجاب. مامي تشيدنكم مكة كافرون ما أكافوا لا إله إلا قولوا لا إله إلا لا تفلحوا. أي لا إله إلا فو أبي غني أبي مين سرو أبي مين ينا على فباك أويه أبي سير مين على باوكساما وكوتشودي كو أجال لآلهة إله واحدة إن هذا لشيء عجاب. ko Muhammadu yabbato fembe ke kelende a konni nye kabako de aunte sikaninke woyen ninye maka kafiru yere yaado kulu be minna mushriki do o difference bu ni sisan ka mushriku che sisan ka mushriki be mushriki yala ni eko abe fulan kafuya ni mushriki yade la bafo ko ayi ko ale bake ka ala de bato ko ale te mushriki ale islamade maka kafiru yere jora u ka mushrika la kulu ye mushriki de ko cide nya bato fen ko bato fen kelende ani maka kafiru kausa sisan ka mushriku ye a cogo ya fulanna ne aya kono yoro juma parce que maka kafiru ya jatemina ni ko la ilaha illa allah atebbe ika kantigeli dasali dewa damakashi tora e wanyoni ni nafasa mali ate daga ka nyini foyfe ni ala kelim tawte parce que ko lutte sika lata to ko lutte sika onjato ko nyesi ala kelim tawma ko cide nye bato fen ko bato fen kele ko ye kaba ko lutte sika okay mais si sanka silamo ni si sanka mushriku ko ibese ka ke silama ka la ilaha illa fo iki ka kaburu so iki ka boli so ika sujudu bi ka boli ko bashi to la ko ala na nyana bolagara wala maka kafiri maka mushriki kausa alay la ilaha illallah korodo kateme ka yere la ilaha illallah tese ka fo dala ko ibe fengore wole ka fengore bato ka fara ala ka tese ka ke ninde la ilaha illallah saratu woronay al qabul al munafi raddi la ilaha illallah min ay kabarakenay kana toyede kabarakeni la ilaha illallah kanu toye ni o toye ika la ilaha illallah min bidate foy nafa asaratu wolon fulana
الانقياد المنافي للترك لا إله إلا الله نيا فويدالا كسبتي دسكون كنو إكلو أيبارا منو نينيفي يقولوا كده من لا إله إلا يبارا منو نينا إفي حربي إري بافو قولوا كجلي كما بجمانا ونمكم وچامن دا چوغمي كو توحيدي كجري كو توحيدي كجري وتسك بارك ناي ko abe cinyam fode ma ka kuma ka giri aka kuma ka gele kana barat to ni la ilaha illa allah we ikolo do ika barake o de lay munye ala ko man yaslimu wajhahu ila allah wa huwa muhsinu faqad istamsaka bil urwati al wusqa ala ko mu'min ni yere kolo alaye awa ika baro benna ciden ka tasira ma fana iye jurumin tettige waye jumay la ilaha illallah ni mo min yere kolo alaye ki yere di alama alayi nyamara ni minye cide nyamara ni minye amag gele ya ima amad giriya ika iyo ke ki yere kolo alaye ka baraw benna ciden ka tasrama iye jurumina min tettige wa qala ta'ala wanibu ila rabbikum wasilimu lahu ala ko ya yere sagi katawutigi alama aka yere kolo alaye ni ko la ilaha illallah ibi kolo de ebi yere tola ka nyamaru kande bolosa ni ko ala ko min ka ke sheko ye fengo fenye wala ibo kede ni ko chidende kunnin ka ke e ka sheko ye fengo fenna wala ibo kode ni ko ala ko nin ka toy atoy pew ni ko chiden ko nin ka toy atoy pew لا إله إلا الله سرت ولون فلان ينinde لا إله إلا الله أسرت شجنا يموني والكفر بما يعبد من دون الله فيما في ببتو كفر علىك إك كافرنا بيه إبا بما بتو في ببتو كفر علىك بتو في بولي كفر علىك إبا بما ودلا يموني قال تعالى ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى على كل مؤمن كافرني طاغوت ويه فلان كفو يوم مشرك يبارو نمؤمن كافرني اولويه اللي منني عليه يجرمنا جرم متتيجه جرمي ناتتيجه وقال صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله ودمه شيدنكو صلى الله عليه وسلم أكون مؤمن لا إله إلا الله باتو في شيت منك باتو تياني على كلم توتي فيما فين بيولي كفر لك فين منكم فين باتو كفر لك إكافرنا بي إبنا بما إكن نفلو حرام يرى مغو بلو إكا جولي بوني حرام يرى مغو بلو هي إسلامية حقيقة أوان بالمون نيروني فنا بيرو جمانجي مو تشامون فنا بي لا إله إلا الله بو داكونو نيسارتي دافالين تيدي مغو نابي إبولو أبي بسكون كونو كو إسلامية كونو كو أبي شكانيه بكي تافو بكي تاكي ألا نانيانا بولاغرا نيسارتي سيغينا مدافا يبولو دي fengo fenyi mushrikiya ni fengore mimbe bato kafara laka ibba be marika kafirna be wadi yato uko islamiyama huwa al-islam huwa al-istislam lillah بالتوحيد والانقياد له بالتاء والبراءة من الشرك وأهله سلامة جمعة iki yere koro alaye ni tawhidiye iki yere di alama ni tawhidiye ki yore kolo alaye bato munun bilaika iko bato ke alakama ika bariya kabu mushrikuma ani mushrikiya ika bariya kabu mushrikiya ma ani mushriki laqad kana lakum fi ibrahima wal ladhina amanu mahu uswatu hasanah laqad kana lakum uswatu hasanatu fi ibrahima wal ladhina mahu ijqalu liqaumihim inna bura'a minkum mimma ta'buduna min dunillahi كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده ألقو لا دغلك نيمان كراويه إبراهيم ككبار يالا أني مؤمن لمن يكفر إبراهيم كا
ibrahima ni mu'minu munu limana kafara ko yemmu fo o ku kam goma ewa ambari lembe awma ana kabbato feumbe ibrahima na kam goma fu ka jama'a de bekita fo bekita ke dala na nyana bolla garate ko ambari lembe awma ana be fengo fembato ambari lemba bema awa juguya ani besen koniya o ba anni nyogon cede fo kata wutubi wakati ni annate foyla nyogon koniya nyogon juguya nyogon besen koniya o be anna wuce fana fo kata wutubi ka ala kelempe wubato balma la ilaha illa sarti segina fuleninde silama kelenkele bebi yere do beki yere nyini ni sarati konoke eko la ilaha illallah mo munun be a mushrikiyana mo munun be fe ngore welelila kafara alaka jamana kono ni ka kabila mo dedo ni ka ke mo dedo ni ka misir mo dedo u jugu ya bi sukun kono chogodi o ka ko be sukun kono chogodi ikanu de bala ba ube u jugu ya de bala yere ko jate mina na ya soro mushrikiya kanu be dusukun kono mushriku kanu be dusukun kono emu ko ima bilu kontrola ima bariya kabola ika do la ilaha illallah min bidda sarati munum bala madda fade ika la ilaha saratu kuma da fade donc ni sarati segina min fuleni nyembalmo ni ngakolo si kosobe de ni mogo ka kuma uteta laiste do demokrati do bekitafo bekitake benika horonya benika haklina benika famu la ilaha illallah sarati segina min fuleni nye anote nyogonta de la de bala fana qur'ana aya wala de la de bala ci den karisa sahalewuna ambe alla deli la ilaha illallah afamu ala kadama akoro famu ala kadama asarati segi min fuleni nye ala ko unugo yanye nube sabati anka la ilaha illallah la ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.